Hermanos, no jnopbeltik bit'il ay te jkuxlejaltike. Ay bayel te ants winiketike ya skuy ta ma xchamik. Bayel bi ya sk'an spasik. Ya spas te snae, yotsesbe muk'ul ton te snae. Para que yu'un la ma xjin, mayuk bin ora xjin te jnae, xchi te winike. Hay hombres que viven como si nunca fueran a morir y mueren como si nunca hubieran vivido. Hacen su casa, meten una piedra profunda para que nunca se caiga esa casa. Y somos pasajeros y extranjeros en esta tierra, y peregrinos. Beel k'axelotik, hermanos y amigos, li' ta balumilali. Tojol nax te k'ax yan bin ya jpastik. Ay jun vuelta la jkil te k'alal tuton to a, la jkil te problema. Yu'un te winike la spoj k'inal. Ja' nax la spoj como 1 metro te k'inale. La kalbe te yan winike: ¿Bin bistuk awu'un te 1 metroe? Jiluk tey a te 1 metroe. Ma'uk, jo'on jk'inal, porque jo'on jk'inal y ya ana' bin la spasik. Casi la smil sbaik yu'un te 1 metro k'inale. Y ja' tiempo ini ja' te winiketik jalbel ini, chamenikix chebalik. Y te k'inal te ma la smaj sbaik yu'une, yan mach'a te ayix a. Mero mayuk stuk a kuxlejali, hermanos y amigos. Le hablo a la gente cuando yo era pequeño y estaban peleando por 1 metro de terreno. Yo estaba pequeño, no entendía sobre el terreno y le dije al otro: "¿Por qué no dejas tu metro de terreno? Déjalo". Y él dijo: "No, es mi terreno porque es mi terreno y nadie me lo quita". Y casi se matan por 1 metro de terreno. Estos dos hombres que estoy hablando, ya se murieron los dos. Y el terreno donde pelearon, otra gente está viviendo ahí. Es una locura. Es vanidad de vanidades cuando no entendemos la voluntad de Dios sobre nuestras vidas. Kermanotak, ay awa'y ta Eclesiastés 2. Tey ya jkiltik yo'tik a te Eclesiastés 2, ma ba xalajotik bael. Animal nax ya jkiltik bael te Eclesiastés 2. La jkal ta ko'tan, xchi te Salomón te la sts'ibay te Eclesiastés. La li'i te probaré con alegría y gozaré de bienes, mas he aquí esto también es vanidad. Te Salomón la yal: Pisil bin la jta, la sbuts ko'tan, pisil bin la jk'an la jman, bin sk'an ko'tan la jpas, la jkabe smulan jbak'etal pisil te vinoetik, bin p'ijililetik. La jpas muk'ul naetik. Mero muk' jna la jpas, la jpas ts'untiklan bayel te uvaetik. La jpas nichimetik, la jts'un te'etik, la jpas estanqueetik. La jman jmuchacho bayel ta jtul. Bayel jwakax, bayel chij, bayel xan bin ay, la kak' te oro y de plata busul ku'un. Pisil ay ku'un, ay mach'a xk'ayojtayon, ay cantores ku'un, cantoras. Pisil tipo de instrumento de música la ka'iy, xchi te Salomón. Spisil ay yu'un te Salomón. Patil la jkil, xchi. Todo era vanidad y aflicción de espíritu. Tojol nimat a. En la Biblia dejó escrito, mis amigos, la vida de Salomón, que tuvo todo lo que quiso. Se alegró, tuvo vino, tuvo cultivos, estanques. Hizo casas, dice: "Edifiqué casas para mí, planté viñas, Me hice huertos y jardines, y planté en ellos árboles de todo fruto. Me hice estanques, amontoné también plata y oro, todo tuve. Miré yo luego todas las obras de este que había hecho mis manos, y el trabajo que tomé para hacerlas, y he aquí todo era vanidad y aflicción de espíritu, y sin provecho debajo del sol. Esa casa grande que tú construiste, otro va a vivir ahí. Ja' me muk'ul na la apas ine. Ja' te ma xwayatix ta snopel bit'il ya apas te anae, yan mach'a ya xcha'kuxin tey a. Yal te Salomón: ¿Para qué pues he trabajado hasta ahora por hacerme más sabio? Aborrecí por tanto la vida, porque la obra que se hace debajo del sol era fastidioso. Porque ni del sabio ni del necio habrá memoria para siempre. Pues en los días venideros ya todo será olvidado, y también morirá el sabio como el necio. Mayuk te bin mero xalaje, hermanos y amigos. Ya xcham te mach'a bayel sp'ijil, ya xcham te mach'a mayuk sp'ijil. Ya xcham te mach'a mero bayel stak'in, y ya xcham te mach'a mayuk bayel stak'in. Ya xcham te k'ajk'al winik, ya xcham te manso winik. Ya xcham te mach'a mero muk' sk'inal, ya xcham te mach'a mayuk sk'inal. Asimismo aborrecí todo mi trabajo. Tojol nix a te a'tejone, xchi te Salomone. Spisil bin la jpas ta jujun k'ajk'al, que tendré que dejar a otra persona que vendrá después de mí. Tiene que ya xjil yan mach'a yich'bon ilel te ka'tele. Y quién sabe si será sabio o necio el que se enseñoreará de todo mi trabajo en que yo me afané y que ocupé debajo del sol mi sabiduría. Esto también es vanidad, xchi te Salomón. Ma jna' teme p'ijil winik bal te mach'a yich'bon jilel te jna'e, o sonso winik bal. O tonto winik bal mach'a yich'bon jilel, ja' bal te necioe. Hermanos y amigos, sab ya xbaat ta a'tel y ajk'abalix a ya sujt ta talel. Ay awokol ta a'tel, ma xwe'atix yu'un. Te ka pas te ana'e mero muk'ul varilla ka wa'be para que ma me xjin. Y ya stsak achamel y yan mach'a xway te a, yan mach'a yich'bat jilel. Yal te Salomone, ma jna' teme ja' bal te sabio te yich'bon jilele o necio bal te yich'bon jilele. Ay awa'iyoj te tatil te ya spas smuk'ul sk'inal, spas sna te snich'nabe, ora xchontiklan bael. Pobre tatil, bayel a'tej, pero te snich'nab ma ba yich' ta cuenta. Bin nax te lek ta pasele, hermanos y amigos. Ja'nix ya yal te Salomón, a te we'an me. Kuxa me awo'tan teme kux awo'tane. Uch'a me te mats'e, te itaje, teme ay ti'bal, we'a me te ti'bale. Como ya me xbajt ta tiempo ini, patil ma me sujtix talel te kuxlejale, ach'ix keremetik ay awa'iyik ini. Teme ay a abuelito, ay a mamuch, ay a chuchu', ay a abuelita, abeya me jun abrazo, porque teme bajte ma me sujtix tal yan vuelta. K'axel nax me ja' kuxlejal ini. Ay veces te ants winiketike ta 3 yu'un noviembre, Día de los Muertos laj. Yich'beyik bal swe'el te ma chamenixe. Ay, mi papá, mi mamá le gustaba mucho el caldito de pollo, lo voy a llevar a su tumba. Ya no lo va a comer. Ma ba ya swe'ix. Abeya ja' tiempo ini teme kuxul toe, abeya te swe'ele, mambeya tebuk sut regalo. K'ux awa'iy ta awo'tan te apapá, te amamá, te ajoke, porque teme bajtike, ma me ayik bin ora ya sujtix talel, hermanos y amigos. Teme bajt te ma sujtix talel. Ni ya sna' xan te bin ya xk'ot ta pasel ta balumilali. Te jo'one ayix tiempo te bajt te abuelito. Bajt te abuelito, mayuk bin ora ya xtalix. Aunque ya x-ok'on xan, aunque ya mel ko'tan, ma xtalix, bajtix. ¿Ay bal bayemix afamilia euk? Te familia bajt awu'une mayuk bin ora xtalix. Ja' yu'un ay tiempo ini, hermanos y amigos, teme ay te amamá, te mayo, ja' Día de las Madres, 10 de mayo, a'beya smajtan, a'beya jun abrazo, k'uxat ta ko'tan amamá, pasbeya swe'el, te apapae, ich'a ta respeto. Te ja' te winike, ja' x-a'tejat ta banti rancho. A veces, bayem awo'tan a'tej sjunal k'ajk'al, ma awilix te kerem awu'une. K'axel ocupado ayat ta a'tel. Y ja' jilem awu'un te bin mero ay sk'oblale. Ja' yu'un ayuk smuk'ul awo'tanik, hermanos y amigos. Te jayeb ayex ta ya'iyel te radio, a'beya me yutsil awo'tan te kuxulate. Keremetik. Beenanik me teme xu'e. Baanik ta montaña, ilawilik bit'il ay te k'inale, moanik ta wits, ilawil bin ay, beenanik teme xu'e. Ahorita ma'uk porque ayotik ta cuarentena. Pero ya xk'ax bael, hermanos y amigos. Ya xtal bael lek el tiempoetik. Ma xamel awo'tanik, hermanos y amigos. Tojol nax te kamil aba ta a'tel. Finalmente te bin ka tae ya xjil li'i y yan mach'a ya stuun. Ja' yu'un ja' ya sk'an ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Te jkuxlejaltike ma ba najt. Kom nax te jkuxlejaltike. La la yal te jun winik te jalbot laj ta swayich te winike. Winik, xchi, la ta beel bael te winike. Beel bael ta takin k'inal. Jalbot laj yu'un jun winik te swayich. Winik, xchi la sk'oblal. Otsesa tsob a teb tonetik. Otsesa ta bolsa te tonetike. K'alal xk'oat ta slajibal te akuxlejale, ay me sbuts' awo'tan yu'un te bin la atsobe. Pero sok ya me ya'bat mel-o'tan, xchi sk'oblal te winike. Jich te winike la stsob cha'oxp'ij te tonetike, la yotses ta banti sbolsa. Been bael, k'ot ta slajibal te skuxlejal, te tonetik te stsoboje k'ataj ta oro. Ay sbuts' yo'tan yu'un. Pero a'bot mel-o'tan, ¿bi yu'un? Como ma la stsob bayel. Ayuk me skuentail te tiempo te jujun k'ajk'al ya xk'ax awu'une. ¿Bin la apas yo'tik? ¿Ay bal la apas junuk silla? ¿Ay bal la apas junuk mesa? ¿Ay bal la ats'un junuk te'? Ts'una me te te'e, te ja'at la ats'un, te muk'ul te', te muk'ul palma, te muk'ul on. K'alal xchamat bael yalik, a, ja' in te ini, ja' la sts'un te wa'iye, xchi sk'oblal. Ja' la sts'un te Juan López, ja' la sts'un ja' muk'ul te' ini, li' jili, stukel chamenix stukel, la sts'un te muk'ul te', xchi ak'oblal. Ak'a me recuerdo awu'un, hermanos y amigos. Te tut alaletike, peta me te tut alaletik awu'unike. Ay me sk'uxul awo'tan ta stojol te alaletike, k'alal xchamat bael, ay mero lek yo'tan te wa'iye, xchi ak'oblal. Ja' te abuelitoe, ja' te papae, ja' te jbankile lek yo'tan. Mero sk'uxul yo'tan, xchi ak'oblal. Hermanos, amigos, te kawa'iyik ini, ja' te kuxlejale k'axel nax me te kuxlejale. Ma ba jal te jkuxlejaltike. Y ya me xbootik, y mayuk bin ora ya sujtotikix talel. Ya xk'ot jun tiempo ya xboon euk, y mayuk bin ora sujton talel, Ma ka awa'iyikix te yakon ta k'op ta radio, ma ka awilonix ta internet, ma xtalonix li'i, ya xjila in ban ayon ini, ini ya jna'ex. Ya xboonix. Mayuk bin ora k'an kilexix, ya xboonix. Ya xboon ta banti ay te Kajwaltik, banti chapal yu'un te lugare. Ma ya jmel ko'tan yu'un te kuxlejale. Te kuxlejale kom nax stukel. Ya xtal jun eternidad. Ja' lek stukel te eternidad banti ya xboot sok Kajwaltik. Ch'una Kajwaltik, hermanos, amigos. Ayuk me sbuts awo'tan ta jujun k'ajk'al. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.